Mate alongri sar habe amei ningkan esek Dengpi Amei Ronghidi along kapamanpon. Ronjit Ronghang kangdat dam pen ingvodetpo ahem asor atum mang phrong. Omaharat Pate alongri sar habe amei ningkan esek Dengpi Amei Ronghidi along kapamanpon. Nijang Karbi Anglong Hamren Ronghidi Rongjajur pathu aklam along ningkan esek Dengpi Amei Omaharat Pate sar habe amei nini apharman kebipon. Labangso amei along alohi sarpo aman peng pen Karbi Recho Longsing Ronghang lapen manpeng alohi along Hamren MAC constituency local EM Mongal Sing Timung chetongdun. Lapen labangso along Omaharat Pate alongri along pen habe bangphli atum anta chetongdun pen mei ardi chipidun rinti. Lapen nini angbong ningkan esek kopi pisi keklempon ma lapen kopi pisi keklemponji ma labangso aphuthak chingvai chingsaipon. Lapen Omaharat Pate sar habe amei longri along pining det pule labangso Dengpi Amei kebipon kali. Dengpi Amei kebipon lake phusar phisar ahut arni pensi kebipon. Puthe non abangke asap amei paprekpon chetchot. Aphrang ke Dengpi tovar kepan lapen Dengpi hormei kejut. Lapen Omaharat Pate sar habe amei kongchunbang pen ningduk chepaklangpon. Tovar donri along ketarpon vang-iknon vang-iknon pu tarpangthek mei juje ako panghupidak aphuthak kongchunbang Moniram Ronghang pen chenglok Omaharat Pate sar habe amei along kedo-an kethe keding atum ningduk chepaklangpon. Lapen pining kep asatlang ke-undun atum aphan pusitame Omaharat Pate sar habe amei ahin pen archoponsi certificate ronpon. Lapen ansose akangtui kacharlidunthu thekji aphan pusitame hirjume hangpidun. Tangte Omaharat Pate alongri sar habe amei atum aphan pherangke atum karjupon ahut alamthe le arju-iktha. To pini Jangmipo chiklo lo, pini dak Omaharat Pate ningkan esek Dengpi Amei. Laso amei along sitame itum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council itum Hamren pen sitoidun, itum a-EM lo, Timung Sangho pen dak along pen dak pini itum manpeng pen pini laso amei along sitame itum dak chetongponlo. Lasi laso amei along sitame alangtum kebipon patumi pen lo. Labangke alangtum dak longri along sitame alangtum kethe keding pen dak lo, dak habe do-an lapen rong asar mutiar pasapo pen sitame alangtum laso alongri along sitame alangtum nim rakom lapen bisar kidar lahai sitame ko-an ma mesenji aphan keklempon kemesi aphan alangtum chingvaiponlo. Lapen ako laso amei sitame Dengpi pu pulo bipon nangkok ke, labangke itum ha ko pen Rengbong Homani pen sitame lake itum non ke itum aholo tovar pi tovar soi, labangke itum non ke ali puduri pudolo. Sita ko ahut ke itum ke ali puduri ave, tovar ave, lasi aso ke itum pa nangkok. Pa nangkoklo, lapen ako itum recho atum sitame lasi hukum hurang pilo. Longri longpar atum vangji pulote itum dak pinpo atum toipo. Lasi laso aphrang itum aphrang simloji. Longri longpar aphan lopo. Itum la arni ke itum dak pinpo atum vangji, recho atum vangji pupo. Laso asim itum lopo. Lapensi laso aphuthak lo, lasi nonpu ta itum ke laso tovar pi soi nangkok abang la. Lapen itum Khatvi along sitame, itum ako pen sitame itum dak tovar pan tovar soi do, lasi Chomang pen sitame itum dak ron do-ilo, Thong pen sitame itum dak nonpu sitame itum dak, non Khatvi along sitame itum Thong atum aphanta itum dak banta pibom, lapen dak ako itum ingdukbom, chikimubom, lake hako pen itum Socheng pen atomo tumi lo labang. Pati longri sar habe amei ahin pen Karbi Anglong arat aphan nelitum kardom pajirlo, kardom. Lasi ahok lo, pini abangke ning arong lo, athema nelitum alongri sar habe aro amei krephli do, la krephli alongsi aningkanvang ta, ningkan esek Dengpi Amei abangke nelitum aningkanvang ta along kaprek kaprek si larponbom. Lasi pining abangke dak Inglong ahavar ason lo, ladak Rongjajur pathu aklam mate Ronghidi, labangso pathu aklam alongsi nelitum Omaharat Pate ningkan esek Dengpi Amei nelitum pedopon longlo. Lasi ning arong lo, bothe ison abang nelitum asapso ning honduk ponchet ison mohejong mei dode aphrang isi abirta longponlo, hala abang nelitum asap ningduklo. Lapen ningduk pusitame mangjok aphan nelitum pini arnisi ke koiponpe, amonit ta chini lorle, Sitame pini nelitum Sar Habe Amei pen pa-an ning karong dak Inglong ahavar along pusitame nelitum la mohor kachetar mate la mei kedo adim nelitum ketarpon pinso a-oso arjan lapen arloso oso arjan vang-iknon kardom pu laso arjan nelitum ketarpon atumi nelitum tar pen pedap an abang ke achet achut ta chetheklongdet. Lasi laso ahormu abang neli abang aning oi lalo. Lasi mangjok le matha sita neli longri mangjok longri aphan akoi ke pen mane amonit aphan ta theklongle sitame nelitum ketarpon amohor la pinso arjan arloso arjan vang-iknon lapen kardom pu ketar amohor ingbodet apot ke ningduklo. Lasi komane abangphu paheno pusa neli bangso amei along pen isi kapiri dunji alam lahelo, nanglitum halaso osomar arjan le kechokche kali. Kopine kechokche nelitum dokok pusita ilitum reng-ak hiyan mate chetheklong lor hiyan labangso alam laso keklem abang kechokche ladak le ketarni kali ba lason alam pen pusita ilitum chepekeng sar pen le chethanlong asonte mepik jibon pu ajat. Athe halaso osomar nelitum tardam krai abangphu bangphi osomar le kechokche kali. Labangso tardam arjan non nelitum hadak kedam chetheklongledetlo. Osomar lone arleng ethe nelitum jongpon thekthelang lapen longri mangjok longri aphanta nelitum koiponpe. Bothe nelitum kachotarvek lake rat aphansi kipu vang-iknon pusi hadak ketok. Kardom pusi ketok. Lasi vang-iknon pen kardom pu kipu ke heno nema pusi nelitum kamatha. Lasi la-an vet nalo. Nanglitum moning ke konat tong bine? Moning dengpi amei kapidoji abang ke pini ladak Rongjajur aklam along abang ke raiponpedetlo, non prapjin pen chiklo jon angbong longri committee joint extended si nelitum hangpo, halaso arnisi moning konat ma pidoji adim abang ke nelitum hadak pensi jongponthupo extended amei along pensi. Aron hala amei amen abangsi kapeprek. Mane dengpi amei pu abang ke ako penta ave, ahokpet abang ke. Aphrang keklang abang ke lake dengpi tovar kepan pu. Amat non abang ke tovar pan akrong abang ta kom-olo. Halaso amei kapido ke dengpi tovar pantang-et pen lak huihui si hor kejun amei. Lasi angbong ta ako dothulo dengpi hormai kejun pu. Hormai pu aphan abang ke nong ali kapikom lok nangpo nelitum ahin penta, Sar Habe amei penta thikponbom. Athe hor pensi monit atum pirthe kasuli-e akam abang ke hor pen apotsi hormai pu abang ke pavedet nang pusi non itum abang ke ningkan isek dengpi amei. Hormai kejun pu abang ke nelitum pivirpondaklo. Lapen laso kapivir ke heno nebon pusi kamatha. Mane aron le kapivir kali, aron ke non abangsi kapi-ongthu nelitum. La-an chot nalo. Ronjit Ronghang kangdap dam pen ingbodetpo ahem asor atum manghu phrong. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency Dongkamukam outpost angkang arlo Uttar Bali Ronghang arong asar Robiram Ronghang arong amekar Khorsing Ronghang asopo Ronjit Ronghang arta 30, West Karbi Anglong pen Mon District along kangdap damji aphan Jangmi chiklo niphai 14 arni hem pen barsi hadak arnisi anke sai klemdun longlo. Lapen det aphi kopi koson pen none alangli manghutusi damtap damphru pen amat sai keklem adim along pen niphai 17 arni pen katjui pusi hadak klem rapet arisangho atum pen pachinipon. Lasi Ronjit Ronghang a-ik pen tame hamphang asong atum pen kedanglok angtan kedo atum tame alangliphan theklong abang aling atum tame bangso number 6000656706 along nangpachinivek tha pusi ahemtun atum pen choningri padopon. Athe alangli ingbodet pu pen nelitum hembang isi atum anta chojun thekthe pinlo keboidet pen ajoine chiridun ta thekthedetlo, lasi bangso along nangcherapdunvek tha pusi asarpi pen choningri padopon. Bin Teronpi. Lapen arong abang ke? Arong ke Ronghang arong. Arong asar amen ke? Uttar Bali Ronghang arong, Kambura Ronghang. Kopi athe sinte nanglitum non pini labangso achetai along kevang nangkoklo? Nelitum ke neli bong, ako neli bong kachongdat dam pen matha longledet ma. Laso alam si nangliphan ke ladak hem mai along vang thap nai phai. Amen koson ni? Amen ke Ronjit Ronghang. Komantu arni si kedam kebar-iklo dak hem pen abang ke? Kebar arni atarik abang neli ke neli bang le ma. Tarik 14. 14 arni ta. Itum ke lapulo kachiningridunji aphan ke KSA itum ke nahok le do nahok le dam seta. Laso amonit aphan ke nangpalongpivek tha pu alam si nelitum ke nangchiningri alam abang ke. Son Ronghang. Mat non KSA itum ta nang bong aphan nangpalongdun tha pu. Bong amen Ronjit Ronghang pu. Palo. Amat ne bong aphan nang repeat dun tha pusi KSA atum aphan ta neli pen pen chiningri ke. Lapuson lo. Amat pen ta nang repeat dun nangji pu laso aphan ta.